Storyboardilioriartalerpunga. Kiassuaq. Aamma oqorsaasinngajappunga. Kiatsikkiartoraq ullumikkut maajip 13-iat. Storyboardilioriartalerpunga. Malik Chemnitz. Suleqatigilerakku titartaasartoq, qamilitsuliortoq. Taassuma storyboardi. Storyboardi titartarpaa tassa. Ilitsersorpara qanoq titartassanerlugu. Taava tassa storyboard imaassapput soorlu filmi tegneserienngorlugu titartarlugu. Taava takorluusassinnaallugu qanoq issanersoq filmi. Tegneseriani. Taavalu assilisassavut nalunavianngilagut suussanersut filmiliulerutta. Aa, Malik. Marina Alta. Ullumikkut tassa scene 45 tikipparput. Ja. Taava nangeqqikkumaarparput suli aatsaat affaa tikipparput. Har vi været, hvad er det, 284 billeder indtil videre. 284 billeder indtil videre. Suli immaqa 300. Nå, Malik. Ullumikkut qujanaq. Takuss. Ja, i morgen. Yes, ila, takuss. Tassa massakkut qiteqquppoq. Qiteqqutingajavippoq storyboard. Taava. Taava. Immaqa sapaatip akunnera qaangiuppat pisassaqakujukkama aamma, researchertussaagama aamma aqaguagu. Taava immaqa sapaatip akunnera tulliani aatsaat naammassissavarput. Storyboard-iliorneq. Yes. Nå, uingerlugu. Suleqatissarput aamma kamersuupput. Nikolaj. Yes, my friend. Yes. My happy Icelandic friend. Ataatsimi ineq naammassivoq. 2 timersuaq ataatsimiippugut. Nå. Meeqqaalerpakka. Politiisuusaartussat sungiusaqatigiartulerparput. Ataaseq politiiviugami, taassuma ikiulaassavaatigut politiit qanoq iliortarnersut. Taavalu Freyr! Islandimiortarput, sassilisorput. Una. Misilittaalaarniarpoq assiliilluni. Atortunik piareersaavoq. Ja. Qanilliartuaarpoq filmiliornissaq. Pissanganarsiartuaarpoq, inissitsersuarput ullumikkut. Isiginnaartitsisut kingullerpaat ullumikkut inissipput. Taavalu aqagu ataatsimiilaassaagut. Taava manuskripti naggammik aqagu misissulaassavara. Taava tassa immaqa arfininngorpat filmiliorluta aallartissaagut. Siulleq taava qaqugupinerpoq. Immaqa ataasinngorpaannguatsiarpoq aallartivissaagut filmiliorluta. Pissanganaq. Politiiunermut sungiusartut massakkut isiginnaartitsisugut. Oh my God. Massakkut 4.36. 1. juli. Tassa ullumikkut filmiliuleqaagut. Kiisami. Sinippiinngilanga. 2 timer sinippunga. Pissanganikuunerma immaqa. Imatut nalorniinngilanga qanoq filmiliassanerluta kisianni atortukujuit immaqa pissangassutiginerpaavakka qanoq issanersut. Ullumikkut filmiliulerpugut. Qasoruloorpunga kisianni ajunngilaq. Pikkunassallunga.